Eternal Official pan hong muak leuleu ung ei. Hih teng pan video kong khahkhiat lo zawh a suat ciang thu i gen nop hong tam zel in ah, a yang in ah tuni i kikup nop thulu pen hih dan teng na tuak khak zenzen a leh tua na lawm ngaih pen nang a ding hi lo hi cih hong theisak nuam ing. Lawm kingai a tamzaw pen a khat in ngai phadiakin a khat pen guallel cih tam hamtang hi. A hang pen a ki-it taktak loh man uh leh tua ciang pawlkhatte in kinai luatna le lungsim kitheih luatnate thupisak khol lo ahih man uh hi. Mipilte genna ah khat bek i itna ahih kei leh khat bek i thusimna in ah lunggimna hong guan mahmah bek tham loin lungsim damlohna zong hong guan thei hi ci-in genkhia uh hi. Hih kong gen ding khempeuh manin na lungsim tawh a kibat leh tulaitaka na kithuahpih na lawm ngaih pen khen ding hong deihsak zaw ing. A ki-itte khempeuh hong khen nuam ka hi kei a, ahi zongin ah nang a ding a hoihzaw hong om hi ci-a tha hong pia nuam ka hi zaw hi. Nambat 1, thu khat peuhpeuh geel ding pen nangma pat kul den. Nang thu na geel ciang ahih kei leh nang tawh na lawm ngaih a ding thu khat na geel ciangin ah nangma in na hopih masak kul den. Ahih kei leh lai na khak masak matengin ah sawt veipi amah om zo ding hi. Tua bek hi loin ah lai na khak sunsun ciang zong tawmta bek hong thuk kiaukiau dingin tua in nang amah a dingin thupi nawn lo, nang amah nawngkaisak ta cih danin hong feel-sak ding hi. Tua bek hi loin geelna na neih uh ciang zong nangmah in gen kikkik kul den, Mangpau in ci leng remind kul maw. Tua bek tham loin ah na nih vua na kithuah khop sunsun ciang zong nangmah in ama lungkim nading na bawl kul den cih dan ahih leh ngaihsut phathuai mahmah hi. Nang pen a lungkim tawntung ding a kilawm na hi a, ama sang a hoihzaw a ngah ding a kilawm bek hi loin ah nang manphat lam na mangngilh loh ding zong hong theisak nuam ing. Nambat 2, nang na lawm ngaih i thu telcian lo ci-a nang na lungsim sungah feel. Amau nunluite bangmah hong gen nuam lo bek tham loin nasepna ahih kei leh inn khawngah haksatna a tuak hangin bangmah hong theisak nuam lo ding hi. A piangsa thute tawh kimawhsak ding cihna hi lo a, ahi bangbang siangtaka kigen ding cihna hi zaw hi. Tua bek hi loin thu khat hong gen ciang kampi bek hong hi ta, kineihkhemna vive tawh kam hong pau ta ding hi. Tua hi ciangin amau paizia nangawn mantak hong gen ngam lo, hong gen nuam lote tawh koici bangin nang na nuntak buppi zat khop sawm na hi hiam? Tua hi manin ah hih thu teng na tuak a leh ngaihsun pha mahmah in. Nambat 3, nang guak na hih ding patau den. Na haksatnate khempeuh na lawm ngaih kiangah gen ding haksa na sa lua hiam? A min beka lawm ngaih a nei na hi kha hiam? Tua dan ahih khak leh nang pen na lawm ngaih i lungkim nading hanciamin nang lungnop nading zongkhuan a ngah nawn lo hi ta teh. Amah nawngkai hong sak ding na dah luat hangin ah ama mai-ah nang khasia ngam lo, lungneu ngam nawn lo hi teh. Na theih dingah na dah hunah hong ompih zo lote pen na nuam hunah zong hong ompih ding kilawm lo uh hi. Nambat 4, amau kisapna pen nang kisapna sang thupisak zaw. Na nih vua na omkhak sunsun uh ciang ama lungkim loh ding le a khasiat ding dah lua na hih ciangin ama lungkim nang bek na hih theih nadingin ama movie deih teel in ah, ansai na pai ding uh ciang zong ama utna zongin ah, aman ama utna a deih hong teelin nang deih zong hong dong ngei lo zong hong thusim ngei lo hi. A sawtsawt ciangin nang pen kingeina seh loliangin amau deih bek na hihsak phial zong na lungkim ta mawk hi. Tua dan hisak het kei in, mi khat in hong it takpi le nang i utna le na sepnop bangbang hong panpih nuam dingin no kikalah tua dan tua dan hong hihsak na hih ciang ken zong hong hihsak ning cih bang hong om nawn lo ding hi. Nambat 5, amau a ding paulap na zon kul den. Na lawm ngaih hangin na lawmte lak ahih kei leh na innkuanpihte lakah nuam na sa kei lua hiam? Aw, tuni ka lawm ngaih pen bel a khasiat luatna hanga tua dana om hi ei, na ci kha zel hiam? Na lawm le gualte lakah na lawm ngaih i hihna taktak mu kha ding hi teh. Na lawm dangten nang hehpihhuai hong sak dana a om ciangin na lawm ngai a dingin nang va gensak ken, paulap va zonsak hi teh. Ahi hang nang bang hang tua dan feel, tua dan hun na lawmte i muhna zong dong zel in. Khat veivei ciangin nang sangin na lawmte in na lawm ngai i hihna taktak pen thei zaw in lamman hong kha thei zaw ding hi. Nambat 6, na lungsim neu den. Geelna khempeuh nang na hih kul, nangmah in na lungkimsak kul cih pen kigim mahmah hi. Tuate hangin na lungsim natna le na lunggimna khempeuh lamdang lo hi. Nang amau a dingin tampi piakhia in nang bangmah ngah kik lo hi ve cin. Nang pen na lawm ngai a ding na lianpi geel in letsong manpha mahmah pia leng, tawm beek hong theihpih in teh na cih hangin bangmah ngah kik tuan lo na hih manin tua in na lung hong neusak mahmah hi. A taktakin ci leng minit 5 sung nangawn na lung hong kimsak nuam lo khat a dingin na hun le na tha le na itna teng a mawk beisak hi lel teh. Nambat 7, amau khasiat ding nang dah lua. Na lawm ngaih pen nang muang khol lo na hih cianga bangteng hih, kuateng tawh kikhawl, kuateng tawh kiho, koiteng a pai cihte nang kan den. Dong lecin ama heh ding dah na hih cianga lah dong ngam tak lo. Nang le nang kidong pha in, na lung hong hiangsak den hih kingaihna pen nang bang hang tu dong len tentan? A taktakin ci leng na kingaihna uh hangin na haksatnate nuamtak kuppih theih dingin tua in na lungsim hong cidamsak ding hi zaw ai ve. Na lawm ngaih lungkim nadingin nang lungnopna na pelh hangin bangmah hong huh tuam tuan lo ding hi. Nambat 8, a kisam kei zong nang thum kul den. Nang le nang mawh kisa, ahi hang na mawhna lah om lo na kisak hun a om ngei hiam? Tua dan hun ciang na lawm ngaih pen kitotna khempeuh ah nang mawhna ahi dingin a bawlsiam mahmah khat zong na hi thei hi. A tawntunga na thum kul ahi kei leh nangmah tektekin kilem nading na bawl den a kul leh na kikal vua itna pen cidam nawn lo cihna hi. A ki-it a kingaite pen tua danin kibawl ngei lo hi. Nambat 9, amah a tua ci kha tam maw cih ngaihsutna hong lut den. Bangzah takin na mel a hoih a, na pil a, ciamnuih na hat phial zong hong lunghiangsak den lawm ngaih na neih leh amah pen nang a ding hi lo cih thei in. Nang pen na lawm ngaih i deih bangbanga gamtat kul lo. Tua hanga amau hong heh in buaina hong bawl leh tua pen amau khialhna hi ta. Bangbang ahi zongin hong telsiam a na hihna khempeuh ah a hoihin hong muhsak mi tawh na kituah mateng amah pen nang a ding hi ngiat lo cih tel in. Nambat 10, ama tungah na piakkhiat tamta ahih cianga nang amah sum ngam nawn lo. Amah pen kei a ding hi kei ve aw cih nang thei in, ahi hang nang tampi piakhia khin na hih cianga nang khen ngam tuan lo. Sawtveipi na kithuahpih semsem leh na hun, na itna le na piakkhiat khempeuh a sum semsem hi ta teh cih phawk in. Na supsa na hunte le na piakkhiatte ngaihsun kenla, pilna ka lak theih nading hun manpha ci-in ngaihsun zaw in. Nidang ciang na manphatna na thei dinga, na lungnopna zong na ngah kik ding hi. A taktaka pen na hihna lui a paikhia hi lela, suahtakna thak a la kik hi ziau teh. A tawpna ah na hih theih zahin nang piakhia in ngah kik khat zong nei lo na hi hiam? Tua dan hileh na itna a mawkna hi ta hi. Na ngaihsut dingah hong it taktakten cikmah huna hong lungneusak nuam lo, hong maizumsak nuam loin na hihna bangbangah hong sangsiam lel ding hi. Hih dan teng na tuak khak khit leh tua na lawm ngaih pen nang a ding hi loin nang hong lungkimsak ding, nang manphatna hong telpih ding khat in nang hong ngak gige lam thei in. Nang a ding ahi lo mi khat tungah na lunggimsak kenla na hun mawk beisak kei in. A ki-itte Topan hong kipsak henla, kuamah in khen kei ta hen. Khangnote a ding deihsakna lianpi tawh hih kong letkhiat hi. Lungdam.